ka sida silai jaka belai kheno warama sincha pun bamase ba puma bamase borok busahai bawai rekha nukhungni borok belai kheno wana laijak chunglukrok no phunung musung phuno phunuk manliya tamke punse borok busahai tai amoni bagi chung phunuk manliya kirime sincha dehnai lasima sincha dehnai wanama sincha dehnai amni rogino nukhungni borok wana laijak Patimungkha Chondi Thakur Morabari Para Amsai Biji Debrumani Nukungo Pumase Borok Busahai Bawai Rekha Amnati Amsan Lukurok Bo Kuthumuino Nailekha Hake Boni Kuktino Khnani Leina Oise didi ani Tini annogo punba mani abo puila ke yathe phayong ka yathe phayma pora ani kaka na angri ka angri ni na jadi kaka tam abo yathe sini puila phayni saka nga bo phay nai phay soton ba masi ko nang abo photo bui mane youtube sarok se dini saka angka ang bule to pun kiri tongkha nga naiba abo bora kahai pura yathe gya ko nimbu ko khunju be bang bora kahai kirma sisata borok hakene chiri khok borok kahai chiri khoka angka to pun sin paren borok joto saiman bai phay nai phay bai kya কোন জায়গাটা sin paranga choni thago murari para